მეცაკმავ შავდი ქოლვილი შენ წახვალ დამზე წავალი სვარდი დაჭკნება ყოილი მინდურიდან მახვალ შენ ქალო ამალი მზე ხარო ნედაიმ ვაჟის დედასა ვისახში შენ აიღე ხარო ნედაი დედასა ვისახში შენ აიღე ხარო შენ აიღე ხარო Venemaa-Ukraina sõjast hoolimata otsustasime pakkida oma asjad ning sõita vaid mõne kilomeetri kaugusele Venemaa piirist. Meie reisi eesmärk on külastada Gruusias asuvat Ušeti piirkonda. Tegu on vaid 4 kuud aastas ligipääsetava mägialaga, kuhu viib vähemalt BBC andmetel maailma kõige ohtlikum tee. 4 küljes kõrgmägedega ümbritsetud Ušeti on justkui maagiline muinasjutumaa maailma äärel, mis ei sobi igaühele. Karm kliima, agressiivsed karjusekoerad, kivilaviinid, kärestikulised jõed ja eraldatus kõigest ja kõigist hoiab enamuse turistidest eemal. Ainus piirkonda maailmaga ühendav tee, mis viib üle 3000 meetri kõrguse mäekuru, on täis hauatahvleid, mis meenutavad ohvreid, kes on sellel teekonnal hukkunud. Ka meie võtame julguse rindu ning anname mägedele võimaluse. I'm sick of it because of the Sick of it. Sick of it. Or... not sick of it, but sick. Ah, okay, sick. Meie esimest peatuspunkti, see on Tšvarbozeeli külas, on siis Ušeti üks kõige kaugemaid külasid. Ja kuidas siin kohalik elu käib, siin on päikesepaneelid, sest tegelikult siin kogu piirkonnas ei ole püsivat elektrit, mis tähendab, et see päikesepaneel seal toidab siis akut, mis asub siin. Kõik käivad siin oma akusid laadimas ja tegelikult pannakse see elekter siia sisse ainult mõneks tunniks õhtul, nii et tegelikult saab oma telefoni laadida ainult paar tundi. Ja siin on ka dušš, õhtul pannakse tunniks ajaks, kütatakse siis seda maja, nagu te näete, siin ei kasutata mingisugust sideainet, vaid kõiki majasid ehitatakse siin juba ammusest ajast selliste kividega, mis laotakse üksteise peale, siin on mingit tsementi ega midagi vahele ei panda. Ja ma olen vaatan, kas kuuma vett ka on. Tuleb midagi, tuleb. Külma vett tuleb. Selline ahi, siin siis pannakse puud sisse ja see ahi siis ühesõnaga kütab selle vee soojaks. Aga mulle öeldi tegelikult, et ma pean ootama natuke läheb aega enne kui see kõik süsteem siin ennast soojaks kütab, nii et pesta saab alles 20 minuti pärast ja loodetavasti ma siis jõuan jaole enne kui see pikk järjekord tekib. Nad küsisid, kas me tahame veini ka. Yeah, they asked about wine and I said yes. You said yes, but you don't like wine. Yeah, But we're in Georgia. You have to Helen in doesn't Georgia. like You don't wine. have a choice. Actually, I would just like to grab For the drive already. I know they thought we are Me, 8, so yeah. don't push me. Aga jah. Suesub pärast matk. Ja ilma liha. Sealiha siin koha peal ei sööda üldse. Väga tugev, väga hea. See on nagu soolane, hästi soolane ju. Aga võib-olla see soolasus ongi hea, vaata, kui sa siin mägedes oled. Matkad palju on kaotud nagu higistad. Hästi tugev maitse küll. Tere hommikust, Sander. Mis toimub? Siin keeb vesi, eile varastatud soola ja supid. Sa varastasid seda kuskilt või? Ja kuna me ise ei ostnud kaasa soola ehk suhkrut,
Panid kõrvale toidulauast? Ma pean veel toidulauast kõrvale panema. Tänase päeva eesmärk on ületada suur ja kiirevooluline jõgi Verhovani ja Švarbozeli külade vahel ning jõuda välja Dušeti kaugemasse külasse nimega Indurta. Siinsete elanike sõnul on jõe ületamine jala väga ohtlik, sest lumi on äsja sulanud ning peame leidma kohaliku, kes meid hobusega üle jõe viib. Saadame siiski oma grupist 3 delegatsiooni jõevoolu testima, sest hobusega kärestiku ületamisel on omad ohud. Teekond Indurtani hõlmab endas aga ka mitmeid lambakarju, keda valvavad agressiivsed karjusekoerad. Alles mõne aasta eest langes üks minu grupist ühe sellise ohvriks. Talle tuli leida kiiresti helikopter, et päästada hullemast. Põhimõtteliselt on niimoodi, et see jõgi ei ole sügav, ta on tegelikult kuskil siiamaale, aga lihtsalt on hästi kiirevooluline. Seal on põhimõtteliselt need saared nagu kividest ja Gunnarna sai ilusti üle. Gunnar on selline suur viiking, et tema ilmselgelt saab. Ja mina ka, aga Liina põhimõtteliselt see suurem jõgi, mis oli, et seal on kuskil siiamaale ja see veevool on nii tugev, et kui Gunnar poleks kinni võinud Liinast, põhimõtteliselt võtaks ta lihtsalt kaasa. Hobuneid tahaks koostööd teha, aga kui ma oleks hobune, siis ma ka ei tahaks koostööd teha, sellepärast et põhimõtteliselt osad meist on mingi 100 kilo ja siis mingisugune 40-kilone seljakott ka, et selles mõttes tubli hobune, et isegi 7 inimest suutis üle viia. Et see oli hobusele juba siia kõhuni põhimõtteliselt, et ma arvan, et meie jala ei oleks küll kuidagi üle söönud. Meie teekond jätkub ülesmäge ning mitmeski kohas tuleb väga ettevaatlikult liikuda, sest sulav lumi on kivid pannud laviinina langema. Siinkohas keegi meid pääsma ei tuleks. Pärast kiiret söögipausi jõuame aga selleni, mida oleme kõige rohkem kartnud. Ees paistavad lambad ning karja valvav koer ei saa samuti kaugel olla. No, väga pussiti julge kordel lähedale minna. No, meie plaan on see, et kohalik läheks mööda sealt kohalik karjusvist ja ta lubas öelda, et hoiaksid koeri kinni, ma ei tea, kas õnnestub või õnnestub, aga ma arvan, et kui me oleme 7 grupis, siis... Seal on 2 Kaukaasia lambakoera, keda me oleme näinud ja 1 bulldog. Ja bulldog juba tuli meie suunas ja 2 Kaukaasia lambakoera on seal maja juures, poole me hakkame minema. Aga see ei tohiks üllatus olla, me teadsime seda, et sul on koerad, see ei ole nagu mingi pauad issaks, seda koerad. Aga mine siis ja ütle karjustele, et koerad kinni. No ta ütles ju. Indrek, sina ei karda siis neid koeri? No ma ei karda selles, et ma tean, et kui me oleme suures grupis, mitte kunagi ei ole midagi juhtunud. Aga ma saan aru, et point on tavaliselt, et sa võid minema ka nagu lehmakarjast või nagu kaugele. Aga praegu peab minema läbi lehmakarja, ehk siis koerast oleks adekvaatne rünnata. It just becomes more aggressive. Yeah. Go away! I don't know. It's coming. Sellel korral päästab meid kohalik lambakarjus, kes saab koerad oma kontrolli alla. Ta juhatab meid läbi kärestikulise jõe. Oleme jõudmas Dušeti kaugemasse külasse Indurtasse, mis oma mahajäetud onnide kõrgete mägedega tundub kui maailma äär. Siin oleme ainult meie ja meie uus sõber, kelle kohta ei oska esialgu anda adekvaatset hinnangut, kas teda saab usaldada või ei.
Karjus üritab meid oma koju viia, aga tal on 3 sellist suurt Kaukaasia lambakoera, kes on meid praegu ümber piiranud ja me üritame siis keppidega läheneda sinna vaikselt niimoodi hiilida ja loodame, et ükski koer meid kätte ei saa. Vahepeal tundub, et koerad on Karjuse kontrolli all, aga me ei ole sellest täiesti kindlad, sest ta on suhteliselt purjus. Purjus Karjus ja Kaukaasia lambakoerad on vähemalt täna õhtul tulnud, et jääda. Tundub, et me peame oma hirmule siiski otse vastu astuma. Kas Dusheti verejanuliste koertega on üldse võimalik päriselt sõbraks saada? Kas vaevu tasakaalu hoidva Karjuse juures ööbimine on ikkagi meie parim valik? Meile tapeti kohalik lammas ära. Karjus õpetab meid lehma lüpsma, minna lapsed tulid maale lehma lüpsma. Ja pärast saame siis otse sooja piima, et ma ei ole kunagi lehma lüpsma. See on jäina! Hommikul ma võtsin hetke mõelda, ma lähen edasi või ma lähen tagasi alla. Vesi on otsas ja energiatase on 0,00001.